tahaks tähelepanu kõigepealt tere õhtust Enno kui asutuse poolt, kes seda hõimuklubi siis traditsiooniselt juba 16 aastat korraldab. Ja täna on mul eriti hea meel, et me saame rääkida Eesti Rahva muuseumist, mis tuli Tartus Tallinna muuseumist, mis on soomugri maailmas täiesti enneolematu ja on saanud väga palju väga positiivset vastukaja. Ja praegu on meil siin Svetlana Karm, kes on siis Eesti Rahva Muuseumi teadur ja võib-olla üks olulisemaid inimesi, kes selle soome-ugri püsinäitus ja emandad ja isandad kokku pani. Ja pärast me üritame teada saada, kus viibib Art Leete, kes kindlasti peaks siia tulema, aga praegu mingil põhjusel veel jõudnud ei ole. Nii et ma annaks sõna siis Svetlana Karmile. Tere! Ja juba tutvustan sellegi, millega ma tegelen. Ja pean ütlema, et ma olen selle näituse juures olnud alates aastat 2009, mis mind pangi koordinaatoriks, et see töö läks valmis ja erinevad meeskonnad, kujundajad, kuraatorid ja see info liigub ühe osa juures teise ja ka kõik oleks õnneaegselt tehtud. Ja kui Artur jõuab kohale, ma loodan, ja räägib rohkem selles kontseptsioonis, mis ta sündis ja kas mul see jookseb üldse praegu või praegu nagu? Siis seal üldtama läks. Oma ettekanne taustaks ma panin erinevad pildid erinevad aastat, et see näiteks aasta 2014, nii oli see maja. Ja kontseptsioon sündis aastal 2008 ja selle avatorikt on Art Leete. Ja põhimõtted, mis seal kontseptsioonis olid, et näidata soome-ugri ja soome-ugri rahvad nii, kuidas nad elavad, kus nad elavad. Ja näidata neid meeste ja naiste suhete kaudu. Ja selline lihtne ja samas sügav kontseptsioon oli hea, sest esiteks oli teada, kuidas me erinevad kultuurid rahvad oma vahel seostame. Ja samuti ka see meeste naiste temaatika on nii lai, et seal kuraatoritel oli suur mängu väli, et kuidas erinevad rahvad kultuurid näidata. Kuus kuraatorid, kolm oma Eesti Rahva Muuseumi inimest, et see on siis Piret Koosa ja Indrek Jats lisaks mulle. Ja kolm Tartu Ülikooli teadlast, et Art Leete, Madis Aru kaitskultuurist ja kelle teadlane Nikolai Kuznetsov. Nii selline soome-ugri meeskond oli, mina ise olen udmurt Nikolai Kuznetsov komi ja siis eestlased. Ja kohe oli selline põhi mõte, et seda näitust me teeme oma kogude põhjal. Sest soome-ugri kogu, muuseumi kogu on üks suuremaid maailmas muuseumi kogusid. Ja esimesed kogud meil oli juba muuseumis eelmise sajandi alguses 13. aastal Morva esemed ja suurem kogumistöö oli 70-ndatel, 80-ndatel. Ja kui vaadata, mis meil seal kogudes on, see on umbes 10 000 etnograafilist eset, suurem osa tööriistad, rahvarõivad, sellist väga eksootilist või väga väärtuslikke vanu asju. Seal küll on üksikud, aga suurem osa ikka tehtud kas 20. sajandi keskel või 30. ja ka hiljemsemal ajal. Ja selline siis oli, et umbes 10 000 etnograafilised, milles me alustasime, aga selles on väga suur fotokogu, jooniste kogu ja ka filmi ja videokogu. Alguses oma, kui Eesti püsinäituse puhul oli riigihanke kujundajatele konkurs,
siis meil oli selline kogejad pöördusime Jan Ken arhitektuuribüroo poole ja nemad siis algusest peale selle arhitektuurse lahendustega tegelesid ja aastal 2010 liitus meiega ka Velvet disaini ja graafikaga tegelesid nemad. Ja loomulikult nendel on omalt poolt palju-palju altvõitjad. Kõikide kohta me isegi ei tea, aga seal näituse tegijate nime kirjas on rohkem kui 100 inimest kirjas, kes selle näituse ettevalmistamisele panustasid. Ja loomulikult ka muidugi kuraatoritena me teame, mis meil kogus on, aga mida ei ole ja mõned eksponaadid või mõnede teemade puhul me kindlasti kohe algused mõtlesime, et mida on läks vaja juurde ja tegime ka veel sellised kogumisvälitööd ja ka dokumenteerimisvälitööd, mis tähendab, et meil on kaasas fotokaamera ja videokaamera ja siis juba pildistame või kogume spetsiaalsed infot. Ja kuna Soome gripüüsinaatsed näiteks meil on karjalased näidatud sauna kaudu ja oli väga hea selline, kuigi saun on tehtud täpselt meie jooniste kogu oleva sauna järgi. Ja kui oktobris meil käis üks karjala kolleeg ja taustas, kui ma nägin seda sauna, ma kohe mõtlesin, see on see Põhja-Karjala saun. Ja tal oli tõesti hea meele, tõesti, see oligi Põhja-Karjala. Et selles mõttes sellised pisi asjad ühelt poolt, et aga püüdsime, et see oleks selline õige ja hea ja et see, kui kohalik soomelane tuleb meil muuseumisse, siis ta tunneks asju nii nagu tal kohal peal on ja samuti ka nende esimete kohta, mis meil seal vitriinides või seinides esindatud, meil on kõik info ka ekraanidel olemas. Kui etiketidel on see väga lühikene kirjeldus, mis on, mis ajast, kelle oma ekraanides saab lugeda ka, et kes seda tegi, kus tegi. Et see inimene, võib-olla eestlaste jaoks see mitte midagi koht ei ütle, aga kui inimene tuleb seal, siis tal on hea meel ja võib-olla ta ütleb seal oma inimestele, kuulge seal Eesti Rahva muuseumis, ma nägin oma vanaema asja või meie naabri foto. Et sellised punktid meie jaoks oli tähtsad. Ja kui alustasime näitust, kujundajad viskasid, et me teeme parima soomegi näituse maailmas, selline ambitsioon meil oli. Siis kui alustasime, oli veel soomegi väike selline näitus kultuuride muuseumis, mida praegu ei ole enam. Ongi praegu see ainulaadne näitus, sellist näitus kuskilt ei ole. Kui me vaatame etnograafia muuseumit Venemaalt, siis seal need rahvad esindatud regionaalselt, et seal näiteks Volga rahvad, baškiirid, tatarlased, ka marjitud, nurdid ühed saalis, aga jaotatud sellist ei ole. Ja kui alustasime näitust, tegelikult peaks minema veel varasemasse aega, 2004, kui see esimesed joonised või uue maja ehitamiskonkursiks valmistati ja siis mõeldi, millised ruumid seal peavad olema, kas soomegri näitus tuleb püsinäitus või ajutised näitused. Ja seal ka kõlasid erinevad, et pigem see võiks olla selline väike ülevaate näitus ja vahetuvad näitused erinevate rahvaste kohta. Ja siis aastal 2006 me kutsusime muuseumisse ümarlaua erinevaid soomegri teemadega tegelevad inimesi Eesti. Seal olid nii kunstnikud, kirjanikud, teadlased, lihtsalt ühiskonna tegelased ja
kõlema jäi see Soome piirilt püsinäitus on vaja teha just eestlaste jaoks. Et see on osa Eesti identiteedist ja kõlas ka ühe saksa keeleteadlase keelt, kes siis uurib, kui mitte ise soomeugrilased. Kes uurib soomeugrilased, kui mitte ise soomeugrilased. Et selline oligi, et suurem osa, kes seal ümarlaual olid, nad mõtlesid, et peabki tegema soomeugri püsinaitud, mitte ajutisi. Tollal vaatasime ka, et mis meil muusimis on ja kuidas seda edasi minna. Ja samal ümarlaual kõlas ka selline, et kogud on, on vaja kollektsiooni, kogud kannatavad kõik. Et selles mõttes, kui võrrelda praegu Eesti püsinäitus ja soomeugri näitus, võib-olla meil ühelt poolt oli natukene kergem, sest meil oli 10 000 eksponaati, millest valida. Ja kui vaatada neid eksponaati, näiteks kedervarjat, et sadades, et seda kõike ei saa panna. Ja rahvavid, et kellelgi, neid rohkem kellelgi üksikud asjad, võib-olla terve sellist kompleksi ilusat õiged ei saa panna. Oma plussid ja oma miinuseid. Lisaks nendele originaal esemetele meil on loodud ka kasutuskogu või avatud manekeenid. Praegu meil on 4 avatud manekeeni, kus külastaja saab neid katsuda, vaadata ja need juba tegime näituse ettevalmistamise raames. Näiteks meil on Udmurdi tütarlapse rõivad, mida tegi Eesti meister, aga meie kogudes olevate esemete järgi. Ja samas ka Mari Peigmes tegi kõik riided kohalik Tallinna Mari tüdruk. Ja Mansi esemetega natukene läks raskemaks. Sest kui kokkulepe ühe kohalikuga oli, siis see natukene venima jäi. Ja samas ta leidis ka inimesi, kes juba seal alustasid nende samade meie jooniste põhjal mingid eksponatid ette valmistama. Või siis andis kontaktid, kelle kaudu saab neid eksponatid tuua. Ja oligi korraldatud lisaks uurimisvälitöödele, ma juba ootisin kogumisvälitööd. 2 korda me käisime Kantomansiskis. Ükskord mina ja siis Art, esimesel korral kohe lihtsalt helistad inimesele, et ma olen tulemas või kirjutad teadmata, kes seal on ja mis seal on. Ja teine kord juba rohkem nagu kontaktid olid, meistrit olid teada, aga samuti ka Artil oli natukene üllatus, et kui ta tuli, et talle juba anti kuub Kalevist, mis nagu oli tehtud, jõudiski kohale meie jooniste põhjal. Ja siin fotodel ongi näidatud, kuidas see kõik sai valmis ja lõpupool tulevad ka 3D pildid. Enda jaoks, kui vaatasin need dokumentid, tegelikult 3D pildid olid valmis meil aastal 2010. Et see tähendab, kui suur see muutus oli, saab naga ja samas ka selleks ajaks meil paperitel näitus oli põhiliselt valmis ja eksponaadid suurem osa oli valitud. Aga raskem minu jaoks selle näituse juures oli just see, et leida mingi mõte, millest see näitus teha. Ma mõtlesin seda läbi sellise, pigem läbi abstraktse sellise viisi, et mitte, et ma ei hakka vaatama, et mis meil kogudes on, kui meil 10 000 põhimõtteliselt meil on igasuguseid asju, aga
aga et see idee oleks, ma arvan, põhiline, et oleks hästi lihtne ja samas ta annaks palju võimalusi midagi teha. Ja sellepärast sai see naise ja mehe teema nagu valitud, et isegi mitte sellepärast, et see oleks väga originaalne asi, millest rääkida. Aga inimesed leida täiesti lihtsalt ja uut, sellist originaalset mõtet, alusi teeks, on täiesti lootusetu. Nii palju näitusi maailmas tehtud, et ilmselt on kõik lihtsad ideed nagu nii kohal kasutatud siin ja seal. Aga lihtsalt see on nii lihtsalt mõistetav võib-olla see, et mis nagu siis aluseks peaks olema. Sest meesti ja naiste asju on ikka kogudes ja kui kindel olla, et meil on fotosid, kus on mehi ja naisi peal. Et seda on meil kõigi rahvaste kohta ikka midagi olemas. Et ei teki küsimust, et meil ühe rahva juurest on ja äkki teisi juurest ei ole. Et mis siis saab. Ja pealegi see kõik oli sellisel ajal ka, et tegelikult need on sellised küsimused, mis meie ühiskonnas tõusevad tähtsamale kohale. Sellised võrdõigusikuse küsimused ja võrdse kohkemise küsimused. Ja siis võib-olla on siin ka natukene selline intriigi koht, et tegelikult kui me vaatame Eesti rahva pärimust, siis võib-olla see käsitlus soorollidest ei ole poliitiliselt korrektne päriselt, kui vaadata tänapäeva nõudmisi. Mis siis peale hakata, et just mind natuke inspireeris ka mingi 2008 oli vist mingi skandaal mänguasja muusikist Tartus. Nad korraldasid nädalavahetusel mingi laupäeval korraldasid sellise ürituse nagu poistepäev. Ja see kõrge, no poistepäev, mõte oli selles, et siis tulevad lapsed sinna ja siis neile näidatakse mänge ja mängu asju, mida nead saab mängida nendega, mis ajalooliselt on olnud poiste mängu asjad. Ja keegi kaebas võrdõiguskuse volinikule, et see on diskrimineerimine, sellepärast, et tüdrukud ei ole oodatud siis sellisele päevale. Mida ei olnud küll otseselt nagu öeldud kuskil, aga et jääb selline mulje, et kui on poiste päev mängu asja muusimised, siis selle päeva tüdrukud ei tohi minna. Ja siis võrdõiguskuse volinik tegi neile ettekirjutuse ja niimoodi ei tohi. Siis nagu on, et kas läheb siis meie seadustega läheb vastu olla siis see, kuidas vanast on asjad olla, et poisid jõu ja nüüd enam ei tohi olla. Seal ajakirjandust vaadata, siis isegi mõned päevad oli täitsa kõva selline arutamine selle üle, et ikka kuidas ikka sellega on, et osa ajakirjanike olid ikka muusiumi poolt, et ei tohi ikkagi hakata suruma, eks ole, kõike niimoodi selle võrdõiguskuse raamidesse, et kuskil on mingi mõistlik piir. Aga siis jälle opositsioonilise tahel, et siis jälle leidsid, et see on märk meie valitsuse poliitika täielikust läbi kukkud, sest järgselt läksid väga ulatuslikuks. Vaatasin, kui juba meil sellised asjad on, et mingi muusium saab sellise asjaga ajalehte, et siis võime ka teha, sest meil on ka näitusel igasugused lood ja asjad ja tekstid ja paljud need seenid on mingite reaalsete kas muljusjuttude või mingisuguste folkloori tekstide järgi on disainitud ja need see, kuidas siis need soomugri rahvaste pärimuses on kirjeldatud naiste ja meeste suhteid, see tõesti pole üldse poliitiliselt korrektne. Esmamikul vähemalt. Tegelikult ta ei ole ka üldse mõtteline, et tegelikult noritakse mõlema kallal, nii naiste kui meeste kallal. Aga siis on jälle küsimus, mis siis, et kas... Aga meil ei ole veel pahandust tekinud selle küsimusega. Aga ma ei tea, kas nii jääbki või midagi edaspidi juhtub. Siin, eks ole, see slogan, kus on just anti välja Arvo Grichmani
mingi vanasõnade kogum, mis nagu oli 40 aastat tagasi, eks ole pärvitatud, et jällegi folkloor ei sobinud. Noh, et lõpuks, et me mitte lihtsalt ei näita ilmseid vanu asju, vaid et seal oleks ka mingi võimalik selline ühiskondlik sõnum ikkagi, et me räägime samadest asjadest, sest sellisel üldiselt me oleme muidugi võrdõiguslikkuse poolt ja võrdse kohtlemise poolt, aga võib-olla see võrdõiguslikkus soomuugrilastel vanasti oli lihtsalt nagu teistmoodi, kui meil ei olnud veel neid asju teada. Aga igas lõpuks selliste keeruliste võib-olla mõtete ja motivatsioonide taustal sai see naiste ja meeste teema nagu võetud ja olen ta vähemalt ei ole seganud seda näitust nagu teha. Ja ma arvan, teine, üks on see, et see oluline selline põhiidee leida, sest selline, et näitus algab, eks ole, on üldise sissejuhatusega, mis seletab, mis üldse toimub, et kes need rahvad sellise üldse on, sest paljud me peame eeldama täpselt tulevad lapsed, et siis mis vähemalt nad saavad sõnu kuulda, et on mingi sarnasus või tulevad välisturistid, mis pole eluses kuulnudki, et sellised rahvad on olemas. Nad peavad natuke midagi aru saama, et mitte lihtsalt, et meil on seal mingi peen naiste ja meeste teema, vaid et ka see juba sellest, et aga miks see rahvad siin üldse koos on, et kas see on juhlikult sinna pandud või on mingi põhjus sellel, et nad seal koos on. Et igaüks saaks nagu aru. Aga teine selle teema kõrval, ma arvan, väga oluline, miks see näitus mitte kõige hullemini välja ei tulnud, on ka see, et me nagu suutsime väga hästi omavahel koostööd teha. Nii etnograafiline etnograafide grupp või seal keeleteadlane folklorist ja põhiliselt mõned etnograafid meil, eks ole, olid. Et me saime oma vahel nagu normaalselt läbi ja me saime aru, mis me teeme, et me peame nagu kõik nagu ikkagi ühte moodi nagu tegema eri näitusosi, mis nagu kellelegi siis ette oli nähtud. Aga et me saime kujundatega väga hästi läbi. Mitte lihtsalt sellepärast, et me oleme sõbrad või nii, vaid et nii-öelda loominguliselt või teaduslikult me saime hästi läbi. Ja see võitis mingi kõvasti aega, sest kui me alustasime 2010, eks olen, et üheksest oli kohe nõeh, aga mitte ei näitegi. Kõik on läbi. Et põhimõtteliselt see oli jah, nagu, et siis oli kuusti käinud. Et alguses nad ei teadnud nagu eriti midagi, eks ole, nendest rahvast. Nad ei olnud nende teemadega üldse tegelenud. Ja tegelikult läbi nende aastate nad ikkagi lugesid ka mingisuguseid neid erinevad soomuugri tekste ja nad hakkasid ka sisuliselt aru saama, mis asjaga nad tegelevad. Ja ka see, et me ka kujundatega, et me suutsime alati jõuda nagu kokkulepidele sisuliselt ja kõik korralikult normaalselt see kooskõlastada ja kõik hästi sujus. Aga võib-olla see, kui see lõpuks on 100 inimest, kes kas mingisuguselgi määral mingisuguseid väikseid osi tegid selle näituse jaoks, et kõige selle koordineerida, mitte et 100 inimest koha istus ja tegi, eks ole, aga ikkagi, et see tegelikult on väga-väga raske selline üksteise mõistmise saavutamine ja see meil nagu ajavõikku nagu õnnestus ja siis lõpuks kõndagi see asi küll kõik normaalselt välja. Sest kui me alustasime nokkuklasel, eks ole, ja enam 10 aastat tagasi, nagu hakkasime nagu mõtlema, et kuidas seda üldse teha või et kas teha, ja siis tegelikult kogu sellest ka nende sisu välja mõtlejate poolt, tegelikult meie Svetaga olime ainsalt, kellel oli mingi näituse tegemise kogemus.
tegelikult lihtsalt noh, et ei olnud ei need kujundajad teinud ja meil noh, võtsime kahekesi ka ei tee seda näitust kuidagi ära. Et see on ikkagi väga suur töö. Aga et siis noh, teised, kes olid nad lihtsalt teadlased, aga nad ei olnud kunagi näitusi teinud. Aga noh, muidugi kui sa juba 10 aastat teed, siis noh, 10 aasta pärast, kui noh, siis sa oled juba spetsialist, siis sa oled seda ühte näitust juba nii palju teinud, eks ole. Aga esialgu me alustasime siis ei teatud nagu noh, et kuidas, noh, kas või me oleme pühinäitust ei olnud keegi teinud, aga noh, mingi väiksemad näitusi, noh, see siis üsna väikese kogemuse pagasi pealt tulime, aga kuidagi me nii kaugele ikkagi välja arendasime, et see kõik nagu oli nagu noh, lõpuks noh, ma arvan, et näitus on normaalne. Et see ei ole hullu. Tegelikult meil olid ainsad profid, olid meil tegelikult installeerijad, kes nagu no selles mõttes, et profid, et mitte, et noh, mitte, et disainerid ei ole iia midagi disainerid või midagi, aga või arhitektidele see oli esimene kujutus üldse elus, aga noh, et need installeerijad, kes olid ka varem näitusi üles pannud, et noh, et selles mõttes, et nende nagu see professionaalsus oli spetsiifiliselt näitusiga seotud. Et siis, noh, mis oli kõige viimases faasis, eks ütleme, seal mingi viimased mingi paar kuud, siis ma käisin seal ikka täitsa vaatamas suu ammuli, et lõpuks meil on nagu üle 10 aasta ma näen esimest korda inimesi, kes teavad, mis on teema. Et see on noh, kohe nii nagu tegis selle tunne, et see asi tõesti saab nagu valmis, et kui oskajad ka lõpuks välja tulid, kes nagu see kõik üles panid nagu asjad. Et seda oli täitsa kohe hea vaadata. Kuidas nad töötasid. Noh, siit ei just ütlesin, et noh, ma ei kõik tea, et me saime selle eest, eks ole, selle aasta noh, muusime roti, eks ole, püsinäituse eest ja järgmine sügis lähme seda siis mingi Euroopa, mingi muusiumide aastakonverentsile seda nagu esitama, siis kui ühte paremat näituse projekti nagu üldse Euroopa mõistes. Et see seitus jätkub ja tegelikult eks me tasapisi täiendame seda ka. Sest noh, me siiruliselt saime kõik üles ja väga palju niisuguseid asju ei ole ja ikka kogu aeg on sellesi ühte ja teist vaja ikkagi täiendada ja lisada. Et ei jää see nii startis, kuigi mul ka varjalt vist kauaks see nagu üles jää. Aga mul pole ainu ka kauaks üles jää. Sest et tegelikult Eesti püsinäitus on Eesti Rahva Muuseumis tehtud noh, minu arust nagu niimoodi, et seal on nagu kuidagi palju lihtsam vahetada näiteks mingi osi välja. Noh, et jah, küll on juba olnud mõned aastad, eks ole, ja et võib-olla mingi osa noh, et oleks nagu teha ja saab täitsa uue teha nagu ja see ei sega nagu, selleks ei pea nagu kogu näitust nagu ühe korraga välja vahetama, aga minust meid on nii põhjalikult sisse ehitatud, et seal nagu mingid osi vahetada pole eriti nagu varianti, et siis tuleb lihtsalt ikka kuvalda võtta ja välja lõhkuda ja võtta nullis peale ja siis on nii-öelda kogu vaatama, kui inimesed lõpuks igavaks läheb, siis isegi sulle maha, aga ei see nagu me peab alles saime üles, alles ähime pärast suurt tööd. Aga juba pistab see, noh, et umbes millal kingis pannakse, siis ma enam tõesti noh, et kas juba nii, nagu on juba ära tüüdanud kõik, et juba nagu ei taha uut saada, et juba seda on nähtud küll. Nii et see on jah, teadmata. Aga noh, ilmselgi on, et võib-olla nii 100 aastaks ei ole eriti mõtet teda jätta. Sest isegi ta on noh, natuke sellises retrostiilis, et noh, et siin on hästi moodsad igasugused näituse võtted, aga samas noh, on sellised ka mingisugused, ma ei tea, 100 aasta tagused võtted, eks ole, mida loetakse võib-olla ammu, võib-olla, et nad ei ole nii moodsad, noh, kus tõsikeste majastuste tegemine ja kõik, aga me mõtlesime, et noh,
inimesed on hea vaadata, kuidas see ikkagi nagu välja nägi reaalselt, eks mitte, et me näiteks sellise sauna oleksime teinud lihtsalt virtuaalselt, et kujutage ette, eks ole, midagi seal kuvanud kuhugi, aga see nii on midagi nagu näiteks parem. Et on nagu konkreetselt olemas ja siis eks kujuda nuputasid sinna ka igasugune nippe ja trikke, kuidas ta siis ikkagi samas oleks kui just kui nagu moodne ja samas nagu on mingisugune nagu 100 aastat tagasi näiteks tehti. Nii et me ka sellist nagu vanaaegseid võtteid kasutada ei kartnud. Põhiline, et see kõik nagu kuidagi sobiks. Jah, saan aru, et põhiosas on läbi räägitud. Ma saan aru, et pildid on ka läbi uigendega. Pildid on ka läbi, et tähtart, Sveta, et aga võib-olla tõesti, kus on küsimusi? Küsida rohkesti. Ja, panu. Suure kateris suur töö. Kui teil on selline konseptsioon, mees ja naine, ja kas näitusel on selge, et kas Soome on preperedel rohkem matriarhat või patriarhat või selline teema jõudmise? Ei, see tegelikult ongi see, küsimus ongi see, et kui meil on võrdlusel õiguslikkuse ja sellised probleemid, eks ole, või teema ülevalt, siis muidugi on ikkagi see küsimus, et kumb siis nagu tegelikult on siis tegija. Ja üldiselt seda naise ja mehe nagu sellist küsimust me püüdsime nagu panna tõesti nagu läbi näitus, et igasugustes võimalikes kohtades, igasugustes seostes tuleks mehe ja naise küsimus välja. Mitte lihtsalt, et on ainult nagu ainult mehe ja naise, nagu on sisse juhatav tunne kohe annaks, ühel pool on soomuugri naised, teisel pool mehed ja kui siis nagu saalide vahel need käigud, seal on ka esempaarid, üks mehe ja üks naise asi. Ja siis kõik need seelid on ka põhimõtteliselt, eks ole, mees ja naine. Ja siis meil on need multifilmid, eks ole, mis on kõik nagu mees ja naise teemad. Ja ma arvan, et see nagu, et me ei anna selle otsed vastust, et kumb nagu on tähtsam nagu soomugi rahvaste juures, sest ma arvan, erinevates kohtades ilmevad nagu erinevad asjad, et erinevad moodi, et kumb siis nagu on. Sest põhimõtteliselt ma arvan, et seal on meil ka selline multifilmid ja asjad, seal on selline huumori moment ikkagi, et kus see, et me jätame selle ikkagi lahtiseks, et me ei ütle nagu ette ära, et näituse lõpuks kõik teavad näiteks, et siis on matriarhaat, eks ole, soomuurilast, et mitte ei tule lõpuks selle vastust, vaid et näitame just, et need suhted ongi nagu sellised mitmeplaanilised ja segased, et näiteks kui meil seal esene paar on, kus on meil hästi teisi, et 1840-tel Mittendorfi kogutud neenetsi esemed on seal väljas ja siis nagu on nii-öelda mehe esemetel on väljas kaks piipu ja siis naise esemena on siis nahkaabits. Ja siis on meil sitaadid, on lühikesed sitaadid juures otse Mittendorfi, kus ta siis kirjeldab, mis situatsioonides neid esemeid kasutatakse ja siis on nagu küsimus, mis seal ei ole kirjas, aga kui ma juhatan seal näiteks mingi diskussioonis, ma küsin kilaste käest, et mis on ühist nahakaabitsel ja piibuheks on. Kes nagu ütleb, mis on ühist neenetsi nahakaabitsel ja piibuheks on. Üks küsimus. Enda Soome uugud rahvad. Ei arvata vastust. Kui ta fikseerivad teha, panad kirja kuskil ennast, kes on või passis või või? Rahvaloendusel nad ikka ju panakse kirja seal töödesse, mis rahvust kõige on igaüks saab vaid. Kas nad ise teavad, kes nad on? Teavad. Kui isa on üks ja ema on teisest, kes ta siis ise? Aga ta saab seda ise otsustada. Ise otsustab? Jah, keegi ei ütle, et sa pead olema siis see. Teis mul on Pomimaal on 3 venda, ema ja isa kõik on üks ja sama. Üks on venelane, üks on saksane, üks on komi. Kõik võib olla.
piibu ja nahakaabitsi juures , need on mõlemad vaba aja veetmise vahendid . et noh , kui mees veedab vaba aega , siis ta tõmbab piibu ja naisel on vaba hetk , siis ta kaabib nahku . no ja seal on otse tuleb sellest viitetatud tsitaadist , kus noh , niimoodi pikk rida on asjadest , mida naine päeva jooksul peab tegema ja siis ja siis lõpuks , et noh , ja kui kõik tööd on tehtud , siis ta istub maha ja hakkab nahku kaapima , noh et see on siis nagu selline punkehetk tegevus , eks ole . aga noh , mehel on see nagu piibu tõmbamine . aga samas see ei ole ühemõtteline , eks ole , noh et nüüd noh , nüüd me saime nagu , et mehed , eks ole , alistavad naisi , vaid et tegelikult seal piibu jutus , mis on ka mitu korda võetud välja , tegelikult tõmbavad naised ka piipu . et see ikkagi ei ole ainult nagu meeste lõbu , noh et tegelikult see , et noh , mitmemõttelisused natukene või noh , mõned Handi multifilm lõpeb tegelikult suure perevägivalla stseeniga . aga nii jutus on ja just niimoodi lõpebki , et nad lihtsalt jäävadki tülitsema , noh et see nagu ei lõpegi kuidagi ära . noh , et noh , ei ole selliseid päris nagu ühemõttelisi lahendusi ja seal jah , ei ole nii , et mees võidab kuidagi või noh , seal asi jääb suhteliselt viiki nagu . et noh , üldiselt see võimu küsimus on seal küll siin ja seal meeste ja naiste vahel , aga ei ole sellist noh , lõplikku otsust meie poolt . on veel küsimusi ? ja mul näiteks , et see kasutuskogu , kui suur see siiski üldse on ? kui eksponaatide valiku te tegite 10 000 hulgast , aga kui suur on nende eksponaatide hulk , mida külastaja saab oma käega näppida ja vaadata , kuidas asi tehtud on . mitte ekraani peal nii-öelda libistada , et mingisuguseid elektroonilisi niisuguseid vahendusi . meil on 4 mannekeeni , 2 mansinaist , 1 tütarlaps muidugi ja Mari Heigmes . ja saunas on asju , mida saab katsuda . okei , siis selle peale mul ongi see küsimus näiteks , et selleks , et sinna püsinäitusele ma läheksin üks kord , teine kord , et ma läheks pärast ka kolmandat korda , kas teil on plaanis neid kasutuskogu suurendada ? jah , meil on seal näitusel üks ruum , mis praegu , mida kasutavad praegu ainult giidid , aga see on mõeldud selleks , et seal hakkavad olema kasutuskogu asjad ja praegu mõned on ka juba olemas näiteks Mordva tagapõld , mida saab katsuda , et see kogu meil plaanis suurendada . siis jätkates seda tema katsumise kohta , mis mõjutas lastele , kuidas lapsed saavad katsuda , kas mingi eriruumi või midagi on selles näituses ? praegu näitusel põhjarahvate saalis võib katsuda nahka , põhjapõdra nahka . ja seal on see tehtud jooniste järgi lebahi , mida saab nõusutada , mida lapsed hea meelega ka tahavad sinna sisse piiluda ja vaadata ja peaga minna . ja samas see saun ise ka , mis ehitatud väga lastele . ja komimaja sees võivad ronida nii ahju peale kui ka magemislavad , tervis ja ukse peal . aga jah , ka palju sellist nõud ka soovime praegu , et saaks vaadata , kuidas tehtud need polnud asjad või lõigatud asjad , et . no niisugused töötoad , kus nad siis ise üritavad mingisugust kõige lihtsamat töövõtet selgeks saada . muuseumis on spetsiaalsed tööklassid , õpperuumid , kus saavad teha ja praegu muuseumipedagoogid on valmistanud ka programmid , näiteks komini köök , räägitakse rohkem soomeüglaste köögist , aga samas lõpus nad teevad ise neid rahvussööki , et sellised praegu . mingid sünnipäevaprogrammid . sünnipäevaprogrammid on olemas ka , kus saab ise ka midagi teha ja ilu ja valu soome-ugri saavad ise ehted midagi teha , näiteks nagu murdidel rinnaehed tänapäevaste esemetega , tõbemüügide asemel näiteks
ka nöögid või midagi muud. Et need on juba toimumas. Aga mitte siis ainult lastele, et ikka täiskasvanud juba tahab mingisuguse, ta on juba näppinud seda kasutuseset ja tahab ka mingisugused töövõtted selgeks saada, sest täiskasvanud jaoks on ka midagi sellist. No, plaanis või olemas? Otseselt näitusega nad seotud praegu ei ole, aga meil on terve tsükli neid töötubasid, mida muuseumis on olemas ja saab teha. Aga soome-ugri näiteks oli kunagi pandi pärlites punumine, et seal vaadatakse ja katsutakse eksponaadid ja parasti ise teevad. Aga otseselt praegu lähi ja minu teada soome-ugri seal midagi sellist ei olnud. Vabandust, ma nagu ütleks, et kriitu korras, kas te küsite seda, te ei ole ise näinud, küsite neid? Jah, ma ei ole. Kui te ükskord ära käite, siis mina näiteks olen käinud ja ma enam katsuda ei taha neid asju või noh, ma olen ka näinud. Aga just nüüd ma lähen, ma ei tea, vähemalt 3-4 korda peaks küll veel minema. Et, ja just selle näituse pärast. Et saab just ekraani, teate, see on niimoodi, et sa saab tuoda noh, absoluutselt suureks, te oskate selle, kui ta paremi. Noh, nii et sa näed õmbluse ükskõik, mis kohta, mis jääb. Et võt see on just, millega nüüd peab minema, sest grupis ei saa ju seda aadata. Ja aga ma, miks ma seda kõike küsisin, on see, et kunagi kui oli Linnamuuseumis need väga huvitav näitus ja kogu, et siis ma just mõtlesin, et ma tegelikult tahaksin, mu käed tahavad läbi elada selle, kuidas näiteks nahaga tikkida. Jah, isegi see makrovõtte, see on tõesti väga võimas. Ma olen väga erinevates muuseumides seda näinud välja, aga see ei ole see, kui ma ei ole seda läbi tunnetanud, siis ma ei tea, kas ma ei hakka seda rakendama näiteks rahvusliku tüüpi rõivas või kuskil, kui ma ei tea, kui palju tööd seal taga on. Ja sellepärast ma uurin seda töötoa asja. Tegelikult kõikide need töövõtete taga on hästi palju imelisi võimalusi, juhul kui neid õpetatakse tegelikult. Nüüd kohe avatakse rahvariide näitus, mitte püsinäitusena. Vaat seal kindlasti on õpetajad ja ma mõtlen isegi kitsalt rahvariide seisukohast, sest et väga palju lahedaid asju on puutöös või nahatöös või üldse kogu eduolus. Õpitoad on olemas, et kodulehed kõik see info olemas, erinevad võtted võib õppida 2 päevaga või 4 päeva või 1 päevaga ja seal olemas. Juba seda oli tore teada, et seda kasutuskogu plaanid ja laiendada. Ja kui üksik uurija tuleb, ka tagab midagi. Kahjuks praegu meil kogud inventeerimisel, aga pari aasta pärast on jälle avatud. Meil on uurijate ruum, kogu tuuaks eksponaadid ja seda võib katsuda, joonistada ja kõik nagu vaadata ise, kui midagi tahetakse teha. Sellised võimalised muusimused on olemas. Siis oma poolt ka, et kas teid kritiseeritud ka on või mis on kõige tõsisem kritika on olnud? Juhul kui on olnud? No päevalehes ilmusid ega artikkel sellest, kuidas ventilatsioon segar nagu helitausta kuulamist. See on kõige tõsisem? Ei, no see, no, mis on olnud ikkagi sellesi lausa sellesi artikline, eks ole, on sellest nagu üldse otsest. Noh, ideegi analüüs kogu sellest heli taustast, aga siis seal on läinud sellele kirjutada väga hinge, et ikka ventilatsioon kostab. Noh, eks see äärestamine niimoodi ei saanud läbi sellega, kui näitus avati, et äärestamist on seal näitusel palju. Noh, eks meil mingisuguseid selliseid vaba kriitikud ikka on, kes nad näevad igasuguseid vigu, sest noh, ma siin on huvitav efekt on see, et kuna see hästi palju näitus levib, eks ole sotsiaalmeedias, nagu Facebookis, Instagram on täis, eks ole pilte, keegi käib, näeb, paist kohe enda Facebooki üles. Ja siis on ka, ütleme, enda soomograafste esindajad, kes pole ise näitusel käinud, eks ole, aga nad näevad, eks ole, sotsiaalmeedias neid pilte, eks ole, ja siis kohe tuleb nagu kriitika taga, kui midagi tundub, et midagi ei klappi näiteks.
lihtsalt siis siis tuleb nagu nende küsimustega tegeleda, et noh, mida me tegelikult ka seda näitust tehes nagu mõtlesime, et see ei ole nagu noh, umbes niimoodi võhikult võhikule, et meie siin on noh, teeme kuidagi umbropsu ja näitame inimestele, kes midagi ei tea, vaid et tõesti tulevad need sammugrilased ise, eks ole, näiteks näitusele jääd sisse, neil ei tunduks nagu kohutava tõudne, eks ole, et nad näevad, et noh, või noh, siis noh, püüame ikka teha nii nagu neile ka nagu enam-vähem meeldiks, et noh, seal on nagu probleemid, et noh, kuidas saami meest nagu riidesse panna. Noh, ma isegi leidsin fotod, mille saami kostüüm, mehe kostüüm 20. aastates, mul on täpselt samast ajast, täpselt samast piirkonnast fotod, täpselt samasugused riided on, noh, noh, mingis brosüüris leidsin. Kemmal istuse see foto ees, panen seda mannekeini üles ja siis noh, seal on siis põhimõte, et see kuu peab nagu üle selle vöö niimoodi nagu puhvis olema. See on nagu hästi uhke, see on tore, noh, sinna saab vasma, noh, see ka näitab, noh, see on moodne selline viis. Aga üks asi on, kuidas on asi inimese seljas, eks ole, aga seal on manneke, noh, et see, ja siis ta nagu võid seda topida küll mingisugust, eks ole, paperit ja asja vahele, aga võt, ta ei jää istima nagu inimese peal. Juba tulevad samtud, kus ei ole üldse normaalne, kus ei ole üldse nii puhvis, nagu ta peab olema, eks ole. Ja siis on seal mütsi ja noh, näha, et noh, see on tehtud ateljee fotot, et mitte kuskil metsa all ei ole saami pildis, aga noh, ateljees, et see saami mees on näinud 20-ndatel ateljees, aga noh, kui tõelda 20-ndat, see on ikkagi selline uhke asi, ateljees käib pilditegemus. Ilmselgelt ta siis on ennast sätinud noh, niimoodi moodsalt ja siis on, kuidas see müts, millise kaldega see, kuhu pool see müts kald on, siis ma sätin foto järgi lüüa. Aga ei ole abi ikka, tuleb saama, tuleb kriitikat. Noh, mütsi suhtes tegelikult ei olnud, aga just see, et ei ole piisavalt puhvis. Ma saan aru küll, et peab puhvis olema, aga noh, et on igasugust sellist on, no, et siis peab ikka tegelema. Kas välisturiste on palju käinud juba või mis nende arvamist? Käindlik on, aga ma ei tea, mida seal... No, meil on meile sellist statistikat, kes on kas Eesti või välisturistid, võtavad piletid, aga käinud, jah. Aga samas positiivsed hinnangud olid siit seal tulnud juba. Kohe selle avamise päeval näiteks oli seal üks Soome rahvusringhäälingu ajakirjanik ja siis ta tegi meeldid seda, et meil ei ole eriti Soome asja, noh, nagu meil ei ole eriti Ungari, Eesti, Soome asja seal väga palju ei ole, noh, mõeldud on, et me, et eestlased, soomlased, ungarlased saavad ise hakkama, nad saavad endale ise teha näitused, eks ole, oma rahvastest ja noh, ERMis läheb kõrval saali ja võid eestlasi vaadata palju kulub, et me ei pea siin tegema oma näitusel ka siis proportsionaalse osa, eks ole, meilitest eestlastest. Aga nad soomlasid on nagu väga, et tegelikult meil on, eks ole, paar Soome asja, aga võt, tal ei jäänud silma. Ja siis tuleb juba välja sealt näituselt niimoodi ja vaatame nüüd Soome, eks ole, meedias ilmselt tuleb nagu kuri lugu sellest, kuidas meil ja Soome siis on mugrilasteks või midagi, aga siis asja päästis nagu see, et no kuna meil kahe korrusel see näituse, siis niist ta tagasi tulles sõitis, eks ole, noh, nagu välisukse juba tagasi üles, eks ole, liftiga ja siis nägi, et meil on kone lift. Noh, siis oli nii õnnelik, noh, et see on keset näitust, eks ole, siis mõtlesin, et noh, näed, et nii ongi, et muusiumis ei ole ainult vanad asjad, eks ole, ja mida ei tohi puutuda, eks ole, vaid siin on meil selline interaktiivne eksponaat, kuhu võib sisse minna, kus võib nukku vajutada ja siis kohe midagi juhtub, võt see eksponaat läheb tööle ja see on moodne, eks ole, meil on just sest moodsad Soome, eks ole, sellist tööstus, saavutust, eks ole, ja see on interaktiivne, see on interaktiivne eksponaat seal ja siis see päästis päeva Soome ajal. Kas on veel küsimusi? Küsiks veel küsimus, et kui nüüd võrrelda Soome või Ungariga, et mis nendel on see Soome-Ugri valdkonnas pakkuda? See üldse on midagi võrrelda või ei muusugi? No näitus ju hetkel ei ole. Et kuigi Soome rahvusmuusiumi, Soome-Ugri kogud on suuremad kui Eesti rahvusmuusiumi. Meil on 13 000
700 asja, meil on ainult 10 000, eks ole. Ungari kogud on vist 4000. Jah, et noh, Ungari ja Rahvusmuuseumi kogud on väiksemad kui meil Soomugi osas. No aga ütleme nii, Ungari kui Soome kogud on oma põhistruktuurilt nagu vanemast ajast, eks ole, nad on varem kogutud. Nad on nagu arhailisemad, meil on noh, nagu hilisemad, noh, keskelt läbi, eks ole, see nõud aja kogutud. Aga näitus on, eks ole, ainult meil, sest ma olen Soomes on selline, noh, see nüüd ongi selline natukene mure koht, et neil on kõik need 13 000 soomugri asja lihtsalt muuseumi keldris ja mingit soomugri näitust ei ole. Ja ka ungarlased ehitavad endale ka eks või uue rahvusmuuseumi. Juba projekt on olemas, koht on olemas ja see näeb natukene välja nagu Eesti rahvusmuuseum lihtsalt. Ta on natukene sinka vonkalisem, aga selline pihtlik soolikas. Aga nagu ma aru saan, siis noh, kuidagi need soomuglased siia tulevad, aga kuna veel ei ole, eks ole, noh, et me võime näha sellest maja, sellest üldise noh, väljanägemist, nagu mida arhitekti on välja pakkunud, aga muud me ju veel seal näha ei saa. Aga mulle tundub, et neil nagu see asi on nagu keerulisem, et ei ole võimalik nii kitsik minna sellise soomugli näitusega välja, nad kuidagi peavad selle millegi muuga seostuma, noh, piirastu muude rahastega, sest noh, meil on ka selles mõttes lihtne ja küll Ermil on ka nagu noh, see, mis omal ajal on nimetavad sellised võõrrahvaste kogud nii-öelda. Noh, viiased rahvad, kes ei ole, eks ole, eestlasega soomugrilased. Aga ikkagi, noh, mitte, et need oleks ülivaks, see oleks pidi 8000 või palju. Noh, ütleme, aga rossa kogu maailma peale kokku. Aga noh, Ungari muusikus on ka igasuguseid maailma rahvaid ka palju, eks ole, et neil on selles mõttes, aga noh, ma arvan, et neil on kuidagi segane selle soomugri näituse tegemisega nagu asi. Muusium nagu tehakse, aga ja kogud on ikkagi 4000 või midagi seda asja on, aga see ei ole ka vähe. Noh, et üks üldse on jah, nüüd selline kõige suurem soomugri näitus maailmas, aga noh, trikk on selles, et on suhteliselt selline spetsiaalse näitusena, kus on noh, kõik soomugri rahvad on see ainus näitus üldse maailmas. Kas on järgi küsimusi? Kui küsimusi ei ole, teeme tugevalt aplausi. Et sellega on siis tänane hõimuklubi lõppenud, aga siis järgmine kord on 8. märts ja siis tuleb Riho Grüntal Helsingi ülikoolist ja hakkab rääkima siis soome keeleteadlastest rännumeestest, kes siis 19. sajandil käisid siis Siberis ja kaugemal veelgi, kes tegelikult nagu lõid seda soome ja kes identiteeti läbi keeleteadust, nii et juttu tuleb siis kas treenist ja söötreenist ja kes seal on, et karjalaisest ja haakistist. Ja neil on palju väga erinevaid tegelasi, kellest siis Riho Grüntal meile räägib. Aga teile soovin omakorda head õhtut ja head lähenevat Eesti Vabariigi 99. aastapäeval, vaid Eesti lipp kõrgel.